Hambai chini ha bubagrano bo. Bo ano mo platform rimani bagwi. Tei ang hambai rio ani logi no bo. Tei ang support khemani bagwi. Hambai belai belai kheno 11 constituency ni bebak voters rokno. Tei ang hambai rio ani workers rokno. Chini ang bumung khuliya, yang yak yagra tongnai, thani hati barnwi, bwskango tongo, yango simiya. Hati barnwi, jorao chayawi, jorao nwngyawi, alaida khe hamjak kukmani, thik sana phano yak kwrwi ano logi rimani bagwi. Teibo hambai ang rio. Hachalo tongtwtwi kwbangma bororok rang bai, advice bai khe chuba hormani bagwi. Norokni chubachu ang poglak, norokno ang rang kiphilwi rimya phano, dophani samung tangmani bisingtwi phano, abono ang kiphil sini indirectly bui, chini dophani borok. Tei kaisa kok, ang o swkango sajak ani joto no phainai 3 bosor sini belai kheno important political years wngnai hinwi. Tai hwnkhe phainai 3 bosor chaita election nai tongo. Kaisa paikha tei kaitham tongo. Bwskang June mas ni. So chwng tabuk June mas ni election ni bagwi preparation hani nangnai. June mas ni election kwplaimani yagulo o ang personally bebak VC o phaiwi visit khai phainai. Tei chongjak VC chairman, vice chairman tei member jesa phano wngthung. Borok bai chwng achuk laiwi kok chap lainai. Bo VC o chwng tamo nang, bahai khe tamo khlainai, abo chwng joto ready khlainai. Accordingly chwng chini samungni development ni yapri romjaknai. Tini ang norok bai tongthokna muchungo, haiphano tongthogwi manglak, tamni hinba ang certificate twlangwi ha bubagra thang kunuya nangwi o. Abo niyom si do. Je support kwplai khe aro ma thangrao. Kwplai mani yagulo o, yapharmani yagulo nangkha hwnkhe khwna soni rok bo chwng yang kwrwi phainai. Tei chwng chongnai tamo khlainani. Abo kaisa. Tobe ani kaisa request tongo. Ani bwkhak twi wngthung, ani nukhungni borokni bwkhak twi wngthung, tei ha bubagrani bwkhak twi, tei ha tei dophani bwkhak twi norok tongthok lai di, enjoy khlai di, kok kwrwi, phiya ba chini tongthokmung, chini enjoy khlaimani abo buini swraimung ta wngthung. So, abono chwng khel ma narwknai. Chwng phainai election tongo bwskango June maso. Abono rwgwi chini enjoyment chwng khlainani nangnai. So, ang nono jotono koinai, mo constituency ni borokno simiya, Tripura hani je 28 ta constituency tongo, bebakni constituency borokrokno ang koinai. Ta walai di, ta soklai di, ta bulai di, ta toklai di, kwchang kwchang khlaino celebrate khlailai di. A koimung baino tini ni ani mok kisa barasa kok samani ang bwthagwi rinai. Tini jani jani nogo thanglai di, phiya ba chwng decision naharlai nai. Bubagra!